Tere päevast! Me oleme täna Eesti Rahva Muuseumis ja mina olen Kaarel Tarand, Eesti Rahva Muuseumi avalike suhete juht, aga mis võib-olla tänase seisukohalt on ka oluline, ma olen aastast 1988 Eesti üliõpilaste seltsi liige. Miks on oluline? Sest just nimelt Eesti üliõpilaste selts oli see, mille liikmed väga ammu 19. sajandil leppisid omavahel kokku, milliseks saavad tulevikus Eesti rahvusvärvid. Eesti rahvusvärvidest ja Eesti lipu sünniloost ja kujunemisest riigilipuks me täna räägimegi. Aga selleks tuleb Eesti Rahva Muuseumisse sisse minna ja nagu teate, poolteist aastat tagasi avatud Eesti Rahva Muuseum on väga suur ja sinna sisse marssimine võtab meilegi palju aega, sest et maja on kokku 355 meetrit pikk ja Eesti imeline esimene ajalooline sinimustvalge lipp aastast 1884 on umbes selle maja keskel. Rahva Muuseum ka ise on tükk maad vanem kui Eesti riik. Tänavu kevadel saate juba 109. sünnipäeva tähistada ja selle asutamine on lahutamatult seotud Eesti rahvusliku ärkamisaja suurkuju Jakob Hurda nimega. Jakob Hurt oli üks neist esimestest Eesti haritud meestest, kes otsustas vaatamata kõrgele haridusele ja ümbritsevale saksakeelsele ja peale tungivalt venekeelsele kultuuriruumile jääda eestlaseks, olla eestlane. Ja tema on üks neid, tänu kellele meie kisame tänapäeval ennast vabalt eestlasena tunda. Eesti Rahva Muuseum on meie praeguse aja üks suuremaid ja tähtsamaid Eesti kultuurikeskusi ja selle kinnituseks, et siin igapäev midagi toimub või kui ka ei toimu, siis valmistutakse millegi toimumise vastu, on näete siin need samad tõstukid ja ehitustanner. Eesti Rahva Muuseum valmistub praegu Eesti riigi 100. sünnipäevaks ja sellega seoses Vabariigi presidendi pidulikuks vastuvõtuks just siin samas Eesti Rahva Muuseumi ruumides. Kes veel ei ole käinud, siis tere tulemast Eesti Rahva Muuseumi Eesti kultuuriloo püsinäitusele kohtumised. Seda on meil siin kokku umbes jalgpalliväljaku jagu ja uurimist ja põnevust jätkub siin paljudeks tundideks ja paljudeks kordadeks. Ja nende tuhandete esemete, sadade lehekülgede tekstide, tundide filmide hulgas kõige tähtsam ja püha masi, mis meil siin majas välja pandud on, ongi Eesti ajalooline esimene sinimustvalge lipp, mis sündis füüsilisel kujul 1884. aastal, aga sellele eelnes pikem eellugu ja sellest me täna räägimegi. Riigid ja rahvused ei sünni oma sünnihetkel, nii nagu ka lõpude lõpuks lapsed ei sünni oma sünnihetkel, vaid enne seda peab olema juba palju tööd tehtud lapsevanematel. Eesti riigi, Eesti rahvuse sünnile eelnes suur hulk asju, millest võib-olla tähtsamena tasub meeles pidada seda, et enam kui 200 aastat tagasi, 1802. aastal, alustas Tartus taas tööd ülikool. See oli saksakeelne ülikool, ja seal põhiliselt õppisid ja õpetasid saksakeelsed inimesed vähem muudest rahvustest. Aga eestlasi seal peaaegu ei olnud. No mõnda kindlasti suudate te meenutada. Meil on kuulsad eestlased, kes on käinud 19. sajandi alguse poolel ülikoolis, näiteks Kreutzwald, Feelmann, Kristjan Jaak Peterson. Aga nad olid väga üksikud ja nende asjaajamine, nende elu kultuuriinimestena oli ikkagi muukeelne. Eesti keeles kõike seda keerulist ja head, mida nad teha tahtsid ja tegid, hästi teha ei saanud. Loomulikult nad kirjutasid eesti keeles, uurisid eesti keelt, aga laiemat kasutust sellele keelele veel ei olnud.
sest ei olnud piisavat hulka Eesti haritlasi. Tasapisi see olukord muutus, aga see võttis siiski aastakümneid, kuni, võib isegi nii öelda, et kuni selle hetkeni, kui Tartusse saabus Pärnust ja Vändrast Johann Voldemar Jansen ja tõi siia ka oma ajalehe Eesti Postimees, mida ta siis välja andma hakkas. Ja esimesest ajalehest ja Jansenist ja tema kodust sai alguse see mõtteviis ja see olukord, et eestlased võivad üleüldse midagi muud olla kui talupojad. Enne seda eestlane võrdus talupoeg, kellel muudesse peenematesse kohtadesse asja ei olnud. Ja täpselt samamoodi oli rahvusega. Ei saanud olla rahvust, mis koosneb ainult talupoegadest. See rahvus tuli alles välja mõelda ja selleks oli vaja ülikooli ja Eesti haritlasi. Ja õnneks nii läkski, et aina suuremal määral hakkasid Eesti talupoegade lapsed käima ülikoolis. Ja käima ülikoolis ka niimoodi, et neile jäi selle juures alles mõte, et tahaks ka haritud inimesena ikkagi olla eestlane ja teha midagi suuremat Eesti jaoks. Ja nõnda juhtus, et pärast esimest suurt üldlaulupidu Tartus, mis oli siis 1869 ja millest peagi täitub 150 aastat, kogunesid mõned Eesti soost üliõpilased kokku, et hakata uurima vanu eestikeelseid tekste, arendama eesti keelt ja nii sai alguse Eesti üliõpilaste selts. Ja kui on juba kord üliõpilaste organisatsioon, siis loomulikult tahtis ta olla samasugune nagu teised üliõpilasorganisatsioonid Tartus ees olid. Need olid sakslaste organisatsioonid, oli venelastel oma, oli poolakatel oma. Isegi lätlased jõudsid vaikselt oma organisatsioonini, aga eestlastel õiget organisatsiooni veel ei olnud. Nüüd need organisatsioonid tol ajal olid sellised, et loomulikult igal ühel pidid olema oma tunnused. Ja üks tähtsaid tunnuseid, mis igal organisatsioonil ülikoolis peab olema, on tema lipp ja vapp. Ja nõnda ei läinud kaua aega, kui ka Eesti üliõpilased jõudsid järelduseni, et nüüd on meil vaja oma lippu. Ja mitte ainult oma lippu oma üliõpilasorganisatsioonile, vaid lippu tervele tärkavale rahvusele, tärkavale Eestile. Esimest korda lipu pika ajaloo jooksul on ta nüüd siis poolteist aastat kogu Eesti rahvale avalikuks vaatamiseks. Meie lipu erilisus ongi seotud tema ajalooga. Esiteks, et meie rahvuslipp on palju vanem kui meie riik, tervelt inimpõlve jagu vanem. Ja teiseks, tema elukäik on olnud väga keerukas, sest ei ole sugugi olnud nii, et Eesti lipp on saanud Eesti kohal vabalt lehvida kogu aeg. Tema esimesed 34 aastat pidi ta olema kasutuseks ainult toas ja seisma põhiliselt kapis. Siis oli meil lühike iseseisvusaeg, kus lipud olid igal pool mööda maad väljas ja kõik võisid rahvusvärve vabalt kasutada. Ja siis järgnes jällegi pikk lipuvaba või lipukeeluperiood, mille käigus siis sinimustvalgeid lippe avalikult tarvitada ei tohtinud. Ja see sama kõigi lippude, Eesti lippude isa, oli peidus hoopiski ühes Põhja-Tartuma talus korstnajala sees, varjul võõra võimu ja kurjade inimeste eest. Nii et saatus on olnud keeruline ja alles nüüd on ta siis olukorras, kui ta on juba 134 aastat vana, et ta võib siin vabalt olla kõigile vaatamiseks ja igal eestlasel, ma leian, on kohustus oma silmaga vaatamas ära käia, see ära näha, sest ega palju maailmas rahvaid, kellel oleks oma ajaloo esimene lipp alles ja säilinud ja nii vana, ega ei olegi. Aga läheme lipu sünniloo juurde tagasi. Juba siis, kui need 20 Eesti noort meest kogunesid arutama ühte Tartu üliõpilaskorterisse, et millised võiksid olla Eesti rahvusvärvid, ei olnud siis see asi suugi selge ja lihtne. Me võime seda olukorda endale ette kujutada sellisena võrdluses tänapäevaga, et kui meil oleks ainult 20 haritud inimest või 50 või 100, aga mitte tuhandeid, nagu meil on tänases Eestis, ja nad elaksid täiesti võõrkeelses ruumis ja peaksid kasutama võõraid keeli selleks, et omavahel suhelda, omavahel asju ajada. No tänapäeval on meil kõige domineerivam keel muidugi maailmas inglise keel ja seda võibki nii ette kujutada, et meie valitsus, meie seadused oleksid inglise keeles, meie tänavanimed oleksid inglise keeles, ei oleks meil pikka ega laia tänavat, vaid oleks Long Street ja White Street. Meil ei oleks oma kohtuid,
meie koolid oleksid inglisekeelsed, meie arstiabi oleks inglisekeelne, meie politseiga saaks suhelda ainult inglisekeeles ja nõnda edasi. Selles olukorras, kus meie oma keelel üldsegi ei oleks elu- ja kasutusruumi, on ju raske tulla sellele mõttele, et teeme nüüd kõik teisiti. Hakkame võitlema meie 20 või 30 noort meest selle eest, et see kõik oleks teisiti. Aga ometigi nad hakkasid. Rahvusvärve oli vaja, sümboolikat oli vaja selleks, et tunda ennast teistega siin maal peremeheks olevate rahvastega võrdväärsemana. Ja nõnda kogunetigi otsustama, et mis värvid võtta. Värvide valik toona ja ka tänapäeval ei ole sugugi nii sama lihtne. Sest esimene põhimõte oli see, et need värvid, mis me Eesti rahvale välja valime, peavad olema piisavalt erinevad, piisavalt teistsugused, kui siin maal juba kasutatavad värvikombinatsioonid ja lipud olid. Ja valida sai toonaste siis lipureeglite või heraldikareeglite kohaselt ainult kindlate värvide hulkade vahel. 7 värvi, 7 põhivärvi, mille hulgas saab valida. Ja paljud värvid olid juba kasutuses. Näiteks toona, kuna Eesti oli jaotatud 8 kubermanguks, siis mõlemal Eestimaa ja Liivimaa kubermangul juba olid oma värvid. Ühel roheline violett valge ja teisel punane roheline valge. Need ei tulnud kõne alla. Siis oli terve hulk üliõpilasorganisatsioone, millel olid oma värvid. Olid maakondade lipud ja nõnda edasi. Nii et ega seal palju võimalus ei olnudki, sest valid oli ainult sinise, rohelise, punase, musta, valge või hõbedase, kollase või kuldse ja violeti vahel. Nii siis, valida tuli ja kui 1881. aasta sügisel septembris, siis 20 noort meest ühte Tartu üliõpilaskorterisse kokku tuli, pidid nad valima. Vajadus oli suur. Aga see ei olnud niimoodi, et saame kokku, paneme 3 värvi välja ja hääletame ära ja ongi. Enne seda oli nende hulgas loomulikult toimunud mitmesugust arutelu ja selle kinnituseks on ka see, et enne seda veel, kui need lipuvärvid välja valiti, olid esimesed Eesti luuletajad, Jaan Bergman ja Friedrich Ederberg olid juba kirjutanud ka liputeemalise luuletuse. Ja kinnituseks sellele, et sini, must, valge ei olnud ainukene võimalus, loen ette Ederbergi luuletuse alguse, mis ütleb niimoodi. Must, roheline, taeva sina karva, need seisku lipu peal. Sa nende tähtsust veel vist küll ei arva, sest hüüab minu hääl. Küll musti päivi oma mustas kuues on Eesti rahvas näinud. Ja nõnda edasi tähendab põhivärviks taheti hoopis rohelist, mitte valget. Oli ka teine võimalus, et sinise asemel on roheline. Aga lõpuks jäädi ikkagi sinise, musta ja valge juurde. Loomulikult juba sellel esimesel koosolekul püüti anda nendele värvidele ka tähendus, et mida üks ja teine neist sümboliseerib. Aga hiljem lipu kaugelt pikema kui 100-aastase ajaloo jooksul on neid tähendusi tulnud juurde ja see loetelu ei ole ka tänaseni lõplik. No kindlasti näiteks mõistavad vähesed seda, et miks must värv peaks just tulema ainult mulgi kuuest. Ja ega ta ei tulnudki, must oli muld, must võis olla ka armastuse värv, nii et võimalusi on olnud palju, täpselt samamoodi nagu valge võib tähistada lootust, vabadust, puhtust ja sinine võib olla taevas, võib olla vesi, võib olla samuti lootus või veel midagi muud. Nii et me ei saa ütelda kindlasti seda, et kohe alguses esimesel päeval, kui otsustati need värvid välja valida, oleks olnud selge nende lõplik ja ühemõtteline tähendus. Nii samuti nagu ei olnud selge ka päris täpselt see, milline siis ikkagi on selle sinise lipuvärvi täpne värv, et millega ta siis peaks olema looduses sarnane. Seda küsimust arutati isegi veel aastakümneid hiljem, kui Eesti iseseisvunud riigi parlamendi riigikogu päevakorras 1922. aastal oli Eestile riigilipu valimine ja ka siis jõudis lipuseadusesse sinise värvi kohta sõnum, et ta on korraga rukkilille karva ja taevasinine. Nagu iga üks meist ise taevasse vaadates või rukkipõllul vaadates võib märgata, võivad olla rukkililled väga erinevat sinist värvi ja ka Eesti taevas võib olla väga erinevat värvi ja sugugi mitte ainult sinine. Hiljem riigilipule kehtestatud värv ei ole, sinine värv ei ole õigupoolest väga täpselt see, mida me näeme esimesel lipul.
Selleks on ka omamoodi mitmeid põhjuseid, aga need noored mehed, kes 81. aastal lipuvärve otsustasid, muidugi nii kaugel üldse ei jõudnud ja esimene lipp ise tehti füüsiliselt valmis ka alles 3 aastat hiljem, siis 1884. aastal vara kevadel, aga toonase kombe kohaselt pidi lipp selleks, et ta oleks lipp, saama ka kiriklikult õnnistatud ja see toiming viidi siis läbi Otepääl 4. juunil 1884, mida me siis tänapäeval tähistame Eesti lipupäevana. Füüsiliselt on jah, see lipp, see Eesti esimene lipp on mõned kuud vanem, tõmmeldi Tartus valmis, aga nagu öeldud, Tartus ja üldse Eestis avalikult lipu kasutamine ei olnud sugugi võimalik ja sellepärast tuli ta põues Otepääle viia, et seal siis oma usaldusväärsete inimeste ringis ära pühitseda. Kinnituseks selle kohta, et Eesti lippu ei tehtud ainult Eesti üliõpilaste oma väikese organisatsiooni jaoks, on see, et kõik üliõpilased, kes nende värvide peal olid kokku leppinud ja kes loomulikult olid tolle aja kombe kohaselt aktiivsed rahvuslased, nad käisid igal pool oma kodukohtades mööda maad ringi, pidasid kõnesid rahvusluse ja Eesti arengu kaitseks ja kiituseks ja selle tõttu need värvid said ka levida nõnda, et juba 10 aastat hiljem pärast esimese lipu valmimist 1894. aasta laulupeol oli rida koore, kes neid värve kasutasid. Näiteks ka Tartu Maarja koguduse laulukoor, mille lipukandja Särp aastast 1894 on ka säilinud ja on siis meie ajaloolises järjekorras vanuselt teine sinimustvalge reliikvia. Loodetavasti paari aasta pärast saab seda seal kirikus ka jälle näha, aga tema omapära on see, et seal on värvide järjekord teine. Seal on kõigepealt sinine, siis valge ja siis must. Nii et rahvusvärvidena ei ole algusest peale Eesti värvide järjekord olnud see kõige olulisem küsimus. Tähtis on, et see kolmik kombinatsioon ühel või teisel kujul oleks olemas ja teda võib kasutada paljudel eri viisidel algusest peale. Nüüd eri jutt on riigilipuga, aga rahvusvärvidest riigilipuni jõudmine võttis meil 34 aastat või isegi kauem, täpsemalt 1922. aastani, mil siis Eesti Riigikogu hakkas lipuvärvide küsimust arutama ja seal olid ka omaette vaidlused, kuigi juba nende varasemate kümnendite jooksul oli Eesti rahvas need rahvusvärvid kasutusele võtnud, neid kasutasid Eesti rahvuslikud väeosad enne vabadussõda juba, neid kasutati Eesti rahvuslikel koosviibimistel, neid püüti kasutada laulupidudel, kuid see alati keelati ära. Aga kui 1917. aastal toimus Peterburi eestlaste suur meeleavaldus, siis see toimus just nimelt sinimustvalgetes värvides, sinimustvalgete lippude all. Ja oli see kindel märk selle kohta, et rahvas oli need värvid väga hästi omaks võtnud. Riigilipp ja rahvusvärvid ei ole kunagi olnud päris sama asi ja seda eeskätt oma kasutuse poolest. Nii enne sõda kehtisid Eesti riigilipule ja selle kasutamisele kindlad reeglid, nii kehtivad nad meil ka aastast 1991, kui Eesti riik on jälle vaba ja oma riigi sümboolikat nii-öelda vabana kasutab. Aga siin on see suur vahe, et kui riigilipu kasutamisele on range kord, no te kindlasti ise teate, et on olemas kindlad riigilipupäevad, on kindlad ametiasutused, näiteks koolid, mis võivad lippu kogu aeg kasutada ja peavadki kasutama, aga samas iga maja, iga kodu endale riigilipu iga päev üles pane välja, mis sest et võiks. Seda on piiratud. Samas rahvusvärvide kasutamine, seda peaks vabal maal igat pidi soovitama, sest rahvusvärvide mõte on ju algusest peale olnud see, nagu iga sümboolika puhul, et ta ühendab, ta liidab, ta tekitab ühistunnet ja seda meil ongi ju vaja selleks, et edaspidi olla sama tublid eestlased, nagu me oleme olnud siiamaani, pidades kalliks oma keelt, kultuuri ja kodumaad. Ja järgmised 100 aastat tahaks seda vähemasti sama tõhusalt teha, aga sellises olukorras, et ka riigilipud on meil kogu aeg oma maal ja oma majade küljes nähtaval. Mitte ainult rahvusvärvid ja needki pool salaja. Tagasi pöördudes siit korra veel selle ajaloolise lipu juurde. Tema saatus, nagu öeldud, oli see, et tema pidi olema peidus, toas ja varjatud olekus. Ja alles nüüd saab ta olla siin kõigile nähtavalt väljas, oma kõrges vanuses, aga sellele vaatamata väga heas seisukorras.
on vähe maailmas rahvaid, kellel oleks samasugune ajalugu ja samasugune lugu, oma lipulugu olemas, nagu on Eesti rahval. Ja kindlasti annab see meile tänavusel juubeliaastal palju uhkuse ja rõõmutunnet juurde, et just meil, just meie väikesel rahval ja just sellisel viisil saadud lipp on nii eriline, ainulaadne. Ja et meie esiisadel, kes ligi poolteist sajandit tagasi selle otsuse meie eest tegid, et meie rahvusvärvid on sinine, must ja valge ja meie lipp on sinimust valge, et see läks neil nii hästi õnneks ja korda, et see on ülemaailmselt haruldane siia maani. Kui te vaatate kõiki maailma 200 riiki, kellel on oma riigilipud ja rahvusvärvid, siis ainult ühel neist, nimelt Aafrikas Botswana riigil, on samasugused sinimustvalged värvid valitud riigilipuks, aga nemad tegid seda peaaegu sajand hiljem kui meie ja nende värvide tähenduski seal on osaliselt teine. Ja võtame siis asja kokku. Meie küsimused edasiseks ja kordamiseks on need. Esiteks, miks ja kust me üldse oma lipuvärvid saime, miks Eesti rahval oli vaja oma sümboolikat ja kuidas see saadi. Vähemasti sama oluline küsimus on see, et mida me sellega tulevikus peale hakkame. Seda võibki arutada, kuidas me igapäevaselt oma rahvusvärve kasutame, igas kodus, igas majas, igal tänaval, igas linnas ja külas ja kuidas Eesti riigivõim kasutab Eesti riigilippu ja kas ta kasutab seda piisavalt, kas see meie riik annab meile piisavalt võimalusi meie värve ja meie lippe kasutada või peaksime me pürgima suurema vabaduse ja vähemate reeglite poole, sest lõppude lõpuks, nagu teab iga rahvuslane, lipu kasutamist ei ole mõtet võimalikult paljude reeglite ja takistustega piirata. Iga lipu kasutaja teab ju ise sündsuse ja kommete piire, kuidas on hea, kuidas on õige ja mida rohkem me kasutame, seda rohkem me oleme lõppkokkuvõttes eestlased ja seda ilusam elu on.